intentar maldeciros con poesía, con un poema que justamente es como si me convirtiese en poesía para poder atraer hacia ella. El poema se llama Te condeno. Mírame, soy lo que llevas dentro y no quieres vivir. Aquello me ignora eternamente y en un momento resucita. Pertenezco a tu risa, tu llanto, tu bondad, tu perversión, tu placer, tu dolor, tu amor, tu odio. Soy el sinónimo de tu antónimo. El verbo que quiere gritar y deja escapar en un silencio agónico. Bésame si te atreves. No busques labios que no te devuelvan un beso. Encuentra los míos que te harán cerrar los ojos. Mi beso será el primero y el último para ti. Húmedo de rocío, ardiente como el infierno que grita. Lujurioso de pasión, sosegado. En los confines de tu alma. Moldéame con tu pensamiento. Tengo verso, estrofa, metáfora, poema. Puedo quitarte la respiración y dártela sin condición. Maldíceme o bendíceme por estar dentro de ti. Que nada haga más sagrado el placer que tú me haces sentir. Ante la osadía de mi lucha por quedarme en ti. Por eso, hoy y siempre, te condeno a mí, a no olvidarme, a sentirme con la pasión de mi vida, a entregarme y a recibirme de corazón, a quererme y amarme sin voluntad, a pronunciarme sin pudor, soy poesía en ti. Grítame. No me dejes morir sin el amparo de tu mirada.